tab tom noj tshais tas na ces yog na, peb tab tom yuav mus dab tsi ces yog? Tab tom yuav mus no ua soj qab taug Ntxawm, Ntxawm nyob rau lub qab ntab qhov twg os. Yog. No tas tas lawm. Npaj no koj txhob ua yam npaj tas los no. Yog. Pais na, lawv tab tom mus seb puas muaj Ntxawm nyob hauv. Koog no yog koog lawv nkag rau hauv na. Laiv npuas lawm. Tso rau nej saib os. Lawv twb nqa npua teb los rau ntawm tsheb no lawv twb rov qab pais lawm. Thaij nej saib. No npua teb teb chaws no na. Tus no tsis tau loj heev. Ib pliag mam muab thaij kom zoo zoo na. Nkag kiag hauv no lawm pub mov no na. Nyob qhov hlob taws tog ko taw no xwb sab kawg lawm. Ces yog mas ntxim li tsis sab li tiam sis yog mas sab kawg. Plam ib tug npua na. Puas sab thiab ces? Ub, tim, puas sab thiab? Pem tsheb nyob pem no. Puas sab lab pheej? Tsis tau sab kiag li. Tsis tau sab kiag. Ob peb tug loj loj plam rau qhov ntxhov lawm ces peb cov aub ces plam ntxhiab tag lawm, tseem ntxhov tshaj nyob rau teb chaws Nplog lawm ces no ua plam ntxhiab. Tam sim no lawv ces tseem taug rau pem los, khiav mus nkag rau qhov ntxhov puag pem ntag, peb hav pom nkaus xwb os. Ces mus seb pliag puas hnov npua quaj xwb. Kuv xav txoj kev no yeej mus tshwm rau txoj kev laus xwb. Peb nrhiav lawm ib tug cov aub los tsa hauv no, koog tuab tuab no na, aub tsa hauv no. Ces tus no tuaj na. Dab Kub yog tus tua na. Dab Kub piav sab, yog li cas? Tus npua no kuv los ces uas nws hnov kuv los ces nws khiav nce toj no rau pem, yog ho mus ua no ntsib aub pem, rau qhov nkawd ob tug coj aub los sab laug los ces nkawd piav los sab xis ces tus npua uas mus phoom aub pem ces tus npua ho tig loo khiav pem nqis hav rov qab los. Ces vaj no kuv pom tus npua khiav los ces vaj no uas kuv txhos ncaug ntua tod ces thaum txog ntua qhov do no kuv tsis laib tua, ces twb dhau plaws qhov no rau nram cov hav nroj no lawm ces kuv mam li uas kwv yees tua ntawm cov ntsis nroj tuaj mus xwb ces thiaj teb rau uas raug kiag sab toj qab ntawm no, raug sab ncej puab ntawm no xwb. Ces yeej xav tias tsis raug tab sis mas thaum nws dhia nrad ces hnov rhuaj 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 no li hua cheej tiam sis mas kuv los tsis pom ib lub ntshav li ces kuv txawm los nyob qhov no xam. Ces ob tug aub los txog ces ua ciav tus txiv dhau plaws lawm, ces tus maum mam li los uas tsem ces ua ciav tiv npua hauv, tus npua nyob hauv ces kuv xav tias ob raug mob tiag lauj no ces kuv thiaj ya ntxiag pais ces tus aub twb pais tuav tau tus npua lawm ces tus npua muaj kaus ces kuv thiaj li xuas kuv rab phom los teg tus npua. Teg loo yog teg no, ces rab riam loo ib teg qhov no thiab. Tus no yog ib tug yeej loj lawm thiab, tiam sis tseem pom ib tug loj dua tshaj tus no kiag li. Tus txaij pas tas yog tias qhov distance ntev txaus na ces tej zaum kuv laib tua zoo mas tab sis distance luv luv li qhov no xwb ces pom deev tsa loo xwb ces teb ces dhau plaws ne, ces kuv tua tej tsis raug. Kuv ntsia dhia los mas luaj no xwb. No sab tiag tiag, peb caum ib tug npua loj heev, tseem loj tshaj niag aub dawb no na. Tus no caum yeej tsis tsum li na, nws yeej caum deb heev los tej zaum ntshe ze li ntawm ob peb mev. Caum los ob tug caum aub ntawm tshab plaws ces ib tug tus saum no thiab tus zaum hauv tsheb no thiab sab xis. Caum los txog no tus npua loj rau lawm tus aub, ib tug aub xwb tiv tsis tau, tuav tsis tau ces npua dim lawm na. Yog hnav liab no pom tus npua lawm. Tus npua loj tshaj tus aub dawb no na. Ob yawg no yog ob tug xub los txog. Neb thaum nej txog zoo cas xwb? Wb ces wb khiav ntshe ze 1.5 kilometer ces wb los nce lub tsheb no ces Ces neb caij lub tsheb no los yog? Kuj los deb thiab lauj. Khiav ua roob ua hav thiab pob? Tsheb khiav xwb, wb twb tsis khiav. Wb khiav poob nrad xwb tiam sis wb khiav hauv li 200 mev. Nkag hauv no tuaj tuaj lawm. Yog tias leej twg xav tuaj caum npua teb teb chaws no los Australia no los hu tuaj tiv tauj rau peb tau na. Mam coj nej tuaj nkag cov hav khaub tuab tuab no nej thiaj paub tias sab npaum cas na. Khuv xim kawg tus npua no na, tej yog tus peb pom hneev plaub nti. Ne, Pheej, thaum neb mus tid ne, thaum mus tsa tid yog li cas? Peb mus txog tid ces lawv tseem mus ploj kiag kuv qhov no tom hauv ntej li tod ces kuv nyob no ces hnov nrov rhuaj los mus ces kuv npaj loo kuv rab uas no phom ces nrov ntwg los mus lawm xwb ces kuv tas mav ua lawv ntej los ces lwm los caum tau kuv ces wb tas mav los mus ces lwm thiaj tod ces neb tab tom tsa loo tsheb los tav kiag kuv kev ces kuv tias yog li ces tau kuv no ces peb hnub no tag kis no thaum peb tuaj txog ces peb no uas pab pem roob mus teb ntawd rau puag pem, peb mus txog ntua pem ces aub uas no uas tsa zoj ces laib kiag ib tug me me ntawd, aub tom laib kiag tus me me ntawd ntag. Ces tus ntawd ces aub ntsiab nkus laib thawj tug peb txhom laib tag kis no na. Ces npaj no ces peb txhom tau tus ko ces ib pliag ho peb mus zog tom ntej ces dim kiag ob tug thiab ces ntxhov dhau lawm, ntxhov npaum li nyob rau teb chaws Nplog cov xyoob hmab ntxhov ntag os. Ces peb thiaj muab tsis tau ob tug ntawd. Ces peb ho mus rau tom ntej lub dawm, muaj ib lub dawm uas saj zog no ces hauv mas noo thiab txias kawg kiag. Ces peb nkag loo mus hauv ces nyuam qhuav mus tsis deb xwb na, aub mus tsa ces tus no ces khiav no uas tiaj ntees los rau nram no lawm ces peb twb xav tias pawv no khiav puag nrad lawm tab sis aub muab caum nrad rov qab khiav los nkag rau lub dawm ces uas no uas yawg ntawd na, yawg uas hnav tsho ntsuab tab tom hauv ib tug npias kiag no, no uas mas aub muab tsa los thawj yawg ces yawg xa phom teb rau pob tw ua nws npua zaum ntua ntawd raug pob tw qhov no na. Sab twg ne? Nyob hauv no lawm. Qhov no ne. Teg qhov no. Ntes qhov no ua nws pob tw ntsoog tas, tej pob tw ntsoog tas lawm. Ces mam no ces yawg xav no tsis raug ho no ces yawg tsis pom npua khiav ne, cas nws mam aub los mus nrhiav na, npua mus nkaum rau qhov ntxhov ces npua tawm plaws los ces yawg teb phom ces yawg loos kiag, raug kiag sab no, raug kiag qhov no, raug kiag qhov no ces tus npua thiaj zaum ntua ntawd lawm. Ces qhov no ces yog yawg ntawd yog tus tua na, tus no, tus no yog tus tua. Yawg yeej tua phom nrawm kawg thiaj li txais raug na. Cov npua no mas yawg yeej mam kawg thiab. Peb tuaj peb coj aub, yawg coj phom ces yawg yeej mam kawg thiab na, yawg mas yeej nquag tua lawv kawg thiab os. Npua muaj tsis khiav los thawj yawg na. Yog kawg. Cov khiav los thawj kuv mas cov ntawd yog cov yuav tuag li lawv hais os. Ces ib me tsam, peb tam sim no tav su lawm peb tseem los saib noj su, peb noj su tag peb saib ib me pliag, yuav tsaus ntuj peb tseem coj nej rov qab mus no uas nram uas tus kwj deg na, nrad mas muaj npua ntau heev nyob nrad. Ib me pliag peb tseem coj nej mus no uas caum cov nrad rau nej saib na. Yog tias raws siab xav, tej zaum kuj ua li hais ntawd, peb kuj yuav no uas caum tau tus puav nyob nrad rau nej sawv daws tau saib thiab na. Qhov no yog peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Australia. Kooj no yog kooj lawv nkag rau hauv na. Laiv npua lawm. Tso rau nej saib os. No na, tus hnav tsho liab no ces yog peb tus number ib, hlais nqaij luas nqaij ua noj na, tuaj pem no tsis muaj yawg yeej tsis tau qab noj thiab na. Tsis muaj tus txawj ua no na. Qhov no yawg maj mam xwb na, yog tias thaum yawg ua tiag tus no tsis tau yawg luas li na. Coj nej mus saib peb cov aub. Cov no aub 2 xyoos na. Good boy. Tus maum aub laus kawg nkaus thiab na, tus maum aub laus no. Good girl. Good girl. Cov no me nyuam aub xwb na, cov no na. Tus no captain txog xyoo os. Tsis tau ntau xyoo yom, tseem yuav muaj 1 xyoos xwb tus no. Captain get out. 11 hlis na tus no na. Pom npua los ntshav tas li. Tus no yog tus aub na, aub ej ntag. Tus no caum yog tus tas caum ntim ib tug na. Tus no yog 2 xyoos aub. Tus no yog nws txiv. Tus no 6 xyoo aub, 7 xyoo xyoo no. Tus nram no aub 11 hlis xwb thiab. Tus no yog tus dawb dawb pas tas 11 hlis tus sister na. Delta, Delta. Tshuav ib tug aub laus li 4, 5 xyoos no thiab. Zeus. Thiab no ib tug no thiab na. Hauj lwm hnyav tiag tiag na cov aub no. Tus no aub 1 xyoos, Sage. Good boy. Nai, koj mus tua nquab zoo cas? Muaj nquab twb tua ntau phom kiag sas. Phom tsis ncaj los li cas? Cov niag qaib dej os. Peb camp ntawm no na. Laj tsev kaum tuaj teeb huv si. Rau taws no xwb na. Peb twb tuaj thaj no ib zaug lawm, zaum no zaum ob. Yeah, this time's on. Cov ceg tab tom kwv tau cov no los li. Lawv tias tsis muaj npua no tiam sis lawv mus ces tau peb tug los ub leej kwv tug keej kawg. Nej peb tug no mas yeej yog tseem pom kawg. Neeg koj pab mus nqa. Es pab koj es mus tsoo es tawg ces lawv caum nyiaj los cas? Ua niag maum npua xwb sav. Peb tseem yuav taug ko taw tej zaum li ntawm 4 khees na. Cas yog koj neb tsis kwv kiag los seb neb puas xav yuav kuv tsho. Ub, ces yawg tab tom tshwm plaws pem no na, tab tom kwv ib tug, tus pab mas li 40 lus thiab na. Ok, ua tau hmo na. Sim saib qab puas haum siab. Tab tom noj tam sim no qab tas tas. Cov tsis focus li. Laj thiab hlwb tuav thiab. Cov no yog tsi? Cov no yog hlwb tuav rau nplaig. Cov no yog laj npua teb. Tais ntawm ko yog nqaij noog yug. Ntawm ko yog nqaij npua teb ci. Tais no yog hnyuv ntxwm ua tom tsev tuaj. Qab tas tas lawm. Peb ces peb noj hmo ces peb noj no xwb na. Noj tseg ne na kwv tij. Puas qab thiab ces yog? Ib yam yuav tov tau li na. Na, peb tuaj ua morning hunt na, tam sim no twb yog 8 moo tas lawm. Tag kis no los sawv ntxov ntxov mus tsis tau dab tsi na. Ces hnub no peb rov qab tuaj taug tus dej no. Ob peb tug mus sab tid, ho ob peb tug nyob sab tim no. Ho kuv thiab ib yawg wb tsav tsheb rau lawv, ces lawv mus ces maj mam tsav tsheb taug qab xwb na. Tus pem no yog tus nqa phom na. Ntawd lawv tus me nyuam kwv npua na. Zeus, down. Me nyuam kwv npua no kaus ib nyuag ntev kawg. Tus no yog aub mus tsa, ces deb heev puag pem los ces kuv thiab yawg hluas ntawd wb caij tsheb wb caum los na, caum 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 aub niaj ntxhiab tau, tiam sis aub qeeb zog npua ces npua ua ntej ces tsheb nrawm zog ces wb caij tsheb caum los txog ces tua li ntawm ib puas tawm mev na, rho phom tua. Tsab no tua tsaug, tsaug tua ntawd na, ces aub los txog tas lawm, yeej zem kiag na. Good boy. Flash, good boy, flash. Hais kawg nkaus na. Mus pw na cov no. Peb caum pob pem los deb kawg nkaus, thaj tsam li yuav luag yog 2 kilomev na. Ces nyob no. Peb morning hunt tas lawm na, tam sim no yog 12 moos tav su. Peb laib peb tug na, ob tug no, ib tug nyob tom lub no. Ces peb los txog noj su na, noj tshais tiam sis tav su ces noj su. Tais no yog siab thiab plawv thiab dab tsi thiab? Everything. No nqaij qaib na, ho cov no yog nqaij tsi? Nyias yaug nyias rab. Hnub no peb mus lawm ntxov lawm. Txooj nyob ua tshais peb noj na, tsis muaj yaig ces peb ces tshaib plab no. Tsis muaj yaig ces hnub no ces kho siab ntag. Peb noj tshais tas mam coj nej mus saib npua peb tua na. Npua no yog 48 kis lus xwb na, tsis loj li. Peb tuaj laij tag kis no, laij peb tug ib tug tus no na. Ces ib tug tom no, ib tug tseem nyob saum tsheb. No ces tuaj nra mus tsev na. Peb tuaj tau pes tsawg hnub tsawg hmo li thiab? Peb tuaj tau ib hnub tseem thiab ib hmo na. Ces cov no cov peb ntes laib thaum sawv ntxov no muab luas txog ces xwb ces muab tso es kis ib pliag mam mus yos ice. Ces peb yuav mus tsev lawm. No tas xwb ces mus txog tsev ces tag kis sawv ntxov xwb rov qab mus hauj lwm na. Nquag tiag tiag li. Tuaj nra zom zaws yuav mus tiag na. Peb qhov hunting trip. Ces tej zaum yuav end rau qhov no na. Ib pliag peb mus tsev lawm mam thaij rau nej saib na. Peb los mus tsev lawm, tav tsam no yog 4 moos lawm na. Ces twb, hnub twb yuav poob. Peb tseem los ntawm lub tab laj los yuav khoom noj me ntsis. Ces peb qhov tuaj caum npua teb ntawm thaj chaw no, ntawm Morgan no ces tav no na. Ces niaj lwm zaus peb tuaj dua mam rov qab thaij dua na. Mam sib ntsib dua.